Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Puji syukur alhamdulillah, ini saya mau memperagakan ataupun uji coba mesin karya saya, karya Om Trimo. Apabila ada berminat, hubungi nomor kontak kami 0853 6505 2027. Ini adalah uji coba mesin pesanan dari Bapak Konte Bagan Batu. Mudah-mudahan lancar dan selamat menikmati. Semoga Anda berkesan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hasil dari alat pembersih lidi ciptaan saya, Om Trimo CKM. Mudah-mudahan Anda berminat dan selalu memberi